Magega y'ogoakwa isiko kwaye Edwin Sifuna, oyore omoseneto o Nairobi buna omoriki bw'ekiama kia ODM, na magega yaye ekegambero komoiraneria ekerogo ekio ase ekina ekio giategereirwe, nigo Abakenya ane nababwatani b'ekiama kia ODM gosura chinsemo ao ao iga ase ense ya Kenya bagendererete korwa ebirengererio ao ao kobwatekana nogoakwa isiko kwaye Sifuna. Korwa ase ekaunti ya Kisii ase orogongo rwa Gusii, nigo ababwatani b'ekiama eki abande bagosiira ogoakwa isiko kwa Sifuna ase keria bagoteba buna nigo akogenda mamincha noboene na amachiiko y'ekiama ekio. Korende ase ensemo y'abande nigo bagendererete komoegerera Sifuna na goteba buna nigo ateneine ase oboene ase baria baganetie koonia ekiama ekio eke kere egechuchu naende kegendererete gokong'a mono aiga ase ense ya Kenya. Nigo nonye nabo Sifuna ase obwango iga arorokana, abakogikeria mono ase chiburaburu chiaye kigwa aria ensemo ya Kitengela ekero babwate omosangererekano, naboigo goteba buna mbaroberetie gokora emesangererekano ende na tegwenereti gotabananigwa kobua kobwatekana neriatana eke. Toraigwe ebirengererio korwa ase abanainchi igoro y'ekiama ekia ODM. Sifuna ekero arusigwe ororo ase eparty, if he wants ko prove ria abakenya ng'a nare very strong, iga ako resign ekerogo kia obosenator korwa ODM, a resign koba emember ya ODM, agende arigie chikura korwa ase ekiama ekeng'ao buna Raila akorete 1994 ekero tata omwabo akwete, atancheranete amo namang'ana a Ford Kenya. Torore popularity yaye how strong he is. Aba bande bagopinga amang'ana a NEC resolution, na barabwo tiga babwatie omokondo oyio, barisaini korwa ebiama, buna bono omosike Kibagendi is very popular in Kisii, arisaini koba omwanachama bwa ODM, atige koba kerogo kende gionsi ODM, abori chikura korwa Kitutu Chache South, akerwe korwa ekiama ekere aratake kobori korwa, erinde abagusii barore ng'a omwana etaya yasokire ekorisaini korwa parliament na koboria chikura amo na koira ekiagera IEBC nere tayari. We want somebody obwate chinguru chinene kabisa Kenya iga buna Raila Odinga. Intogotaka abanto bako imitate Raila batari Raila because Raila 1994 ekero bagetanete amo na na kijana wa Marwa iga arisaineti korwa eparty ya Ford Kenya, akarisaini ekerogo gia parliament, agaform eparty yaye, akaboria chikura, akaira chikura 1995. Na Ebinto binde mbiroo bigwekwana mbire ODM, bigokwana on behalf of the ODM party, batari registered as one of the members ye party ya ODM. Bono iga intwe we, me as myself, Thompson Osoro, inche nomwanachama wa ODM naende in support of Sifuna, Sifuna Nere totagete, ntobwati binto binde. Mimi ni Sifuna, ama sisi ni Sifuna, intwe we are supporting Sifuna. Egento togokana nobochoni obogun boria bwarorokana ase eparty ya ODM. Omonto nonye obwate amagoso, ODM party nebwate regulations and rules chikogovern eparty. Omonto mba abanto batato bane batano mbagoisaransa aria chiguni chioka chia chimanye goetia chitebe na Sifuna obekirwe isiko. Sifuna noro obwate amagoso abwenerete koba subjected to disciplinary.